Nisoenggipa sakantikon tanggipa jokatgipa Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Da·aloba an·ching Isolni namgipa kattarangko knanggen. Da·alna ra·baenggipa theme-ara gital daktaina. Sastro, Romrangna odhai 12 pod 2. Romrangna odhai 12 pod 2. Poraiatna. Aro ia a·gilsakni gita ong·panabe, indiba na·simang Isolni namnikako, ua namnikgipa aro namnikgni aro chu·sokgipa nie uina gita Gisikni gital dakachi bimang dingtang ong·bo. Romrangna odhai 12 pod 2. Ia kattarang sakantina patiani ong·china. An·ching skianiko knana skang, Nomera S Marakni git ring·aniko knangchengna, uni ja·mano skigipa joljol Isolni namgipa kattarangko agananggen. 2020 gitalgipa bilsini salamko on·na gita katchaa. An·ching da·alo gitalgipa jako, gitalgipa antiko, gitalgipa sal somoirangko, gitalgipa pring aro attamrangko an·ching man·enga. An·chingni mikkango gitcham bilsirang dongja, gitcham salrang dongja. Indiba pilakan gital gital ong·a. Pring antin gital gital nang ka·sa ine an·ching gitrango ring·a. Isolni ka·saanira an·chingna mairong pil·e gital gital ong·anirang ong·a. Gital gital bostuko darangan namnika. Gitalgipa ong·anirangko darangan nangnika. Gitalgipa bibalrangko darangan nina gita sika. An·chingni gisiko, an·chingni janggi tanganikoba gitalgipa janggi tanganiko Kristo nikna gita sika aro man·na gita sika, aro ua gitalgipa janggi tanganiona an·chingni darianiko Nokgipa Isol nangnika. Ia cholko ra·e gital daktaina ingipa miksongani ja·pang kattako done pilak nisoenggiparang baksa chanchigrikna gita da·alo anga iano chadenga. Gitalgipa bilsiko man·oba, gitalgipa salrangko an·ching man·oba, gitalgipa somoirangko an·ching ga·atapgenchim ong·oba, an·chingni ka·tong gital ong·ja ong·ode, an·chingni janggi tanganirang mamung dakeba gital gita ong·na gita man·ja. Na·a haida gital nokko riknaba donga. Bari baganrangko gital na·a daknaba donga. Gital ong·e nang·ni janggi tanganirang haida gari gora ra·naba donga, chola ba·ra gital gannaba donga. Indiba nang·ni ka·tongko na·a gital dakjaode mamung dakeba gital ong·na gita man·jawa. Ate gitchamko an·ching jensalo wa·alo dokgitchake, so·gitchake, uko doksalahaon ua gital ong·e matsramna gita a·bachenga. Apsan dake an·chingni gisikkoba jensalo gital dakatahaon, Kristona on·ahaon, an·chingba gital dakataniko man·a. Uni giminsa Isolni kattao an·chingna 2 Korintirangna odhai 5 pod 17-o agana. Uni gimin saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·a. Nibo gitchamrang gimaha, pilakan gital ong·aha ine agana. An·chingni janggi tanganiko gital ong·atna gita man·chongmota. Romrangna odhai 12 pod 2-o agana, Gisikni gital dakachi bimang dingtang ong·bo. An·chingni janggi tanganio gitalgipa ong·na gita, an·ching gisikko gital dakosa, an·chingni bimangrang dingtang ong·na gita man·chongmotgen. Jensalo Pitor chi kosako re·na gita Jisuni re·enganiko nike, angkoba nang baksa re·pana on·bo, inon re·babo, inon chi kosako, sagal kosako Pitorba re·angaha. Indiba jensalo re·angaha, unon ua sripangengachim, napsrimangengachim, ine Sastro an·ching Mati odhai 14 pod 29-o janapaniko nika. Unon Pitorko Jisu agana, maina kenna, na·a bebe ra·jama? Unon uko ua salchoe uni ja·kuko gital ong·e re·angna gita on·aha. Ua ringoni an·tangni ja·ako ga·srimate unon ua gital ong·e re·angaha. Da·alo an·chingni janggi tanganioba an·chingba gitalgipa ja·kuko ga·na gita Kristo an·chingko aganenga. Kristo pilakkon an·chingara gital dakna man·chongmota. Kristo pilakkon an·chingara gital dakna gita man·chongmota. An·ching Luk odhai 8 pod 26-oni adita kattarangko an·ching niangode an·ching saksa mande jean ru·uta salrangonin kore cha·e ba·ra kancha gangija, nagande, nokoba donggija, gopramrango dongaiachim. Ua mandeni gimin an·ching niken. Ba·ra kancha gangija, sildeng uko pate donachim, indiba pil·nipil ua sildengrangkoba tetaha ine agana. Uara gopramosa dongachimna, saksan ma·drangoni chel·esa dongachimna, indiba jensalo Jisu Kristoko ua gronghaon, uni bimangrang ja·mano sontol ong·pilaha. Ua gital ong·e ja·mano Kristoko ja·rikaha. Indake Kristoko ja·rikon an·chingara gital ong·aniko an·chingara man·a. Jensalo Paul Damaskaso Israelrangko a·rikengachim, so·otna gita uamangko timengachim, uno miting somoio Jisu Kristoko grongha. Gitrangoba an·ching ring·a, Saulara ka·namjasachim, Israelrangko so·otachim, indake a·rikachim, indiba jensalo Jisu Kristoko gronghaon Paul ua gital ong·aha. Indake Sastroo bang·bate chittirangko segipa, nama kattako manderangna on·gipa ia Paul gital ong·baaha. Da·alo na·aba aro angaba Kristoko an·chingara ra·genchim ong·ode, an·chingba gital ong·e janggi tangna gita man·chongmota. Aro Kristo pilakkon gital dakna gita man·a. An·ching jensalo gisikko gital dakahaon, an·chingni janggirangko ua gital dakna gita amchongmota. An·chingni ka·tong, gisik, bil gimikko Kristona an·ching on·on, an·chingni janggi tanganiko gital gital dakna gita man·a. Deuteronomy odhai 6-o an·chingna agana, nang·ni ka·tong gimikchi, nang·ni gisik gimikchi, nang·ni janggi gimikchi, nang·ni bil gimikchi, Isol Jehovana ka·sabo ine agana. Jensalo an·chingni ka·tong gimikchi, gisik gimikchi, janggi gimikchi, aro bil gimikchi Kristona an·ching ka·saon, nang·ni janggi tanganio gital ong·e a·bachenganiko an·ching nikchongmotna gita man·gen. Uni gimin Kristo an·chingko gital dakna gita, an·chingni ka·tongni gital dakaniko nangnikchongmota. Uni giminsa Kristo an·chingna da·alo gital on·aniko an·chingna on·enga. Kristoo na·a re·genchim ong·ode, Isolni kattao agana, na·a re·on nang·ni ja·kurang apchonatako man·jawa, aro darion na·a ja·gitotjawa, inesa an·chingna agana. Maming saloba Kristo baksa re·anio na·a nang·ni ja·kurang apchonatako man·jawa, aro nang·ni darion na·a maming saloba ja·gitotjawa. An·chingna Jopoba agana, denggurangni cheani kan·dika aro torom grigiparangni kusi ong·ade dikdiksanasan, ine Jop odhai 20-ko an·ching nika. Na·a kusi ong·engnaba donga, na·a katchaengnaba donga, indiba na·a Kristo ong·jagenchim ong·ode, uara apchonatako man·aigen. Aro na·a darion, nang·ni re·anio, na·a dikdiksasan na·a ong·aigen, na·a ja·gitotaniko man·gen. Kristo gride pilakan ong·gramaini ong·a. Kristo gride olto grianisan ong·aia, janggi tangramanisan ong·aia, gisik seng·gipa Solomon uni giminsa agana, pilakni ong·gramaia, ong·gramaia. An·chingni janggi tanganirangara Kristo gri janggi tangade, an·chingara ong·gramna gita man·aia. Uni giminsa agana, Isolna kenbo aro Isolo an·chingara bebe ra·e janggi tangbo, ian an·chingna nambatgipa ong·a. Maina pilak kamko namoba, namjaoba pilak donga, pilak donuanikon Isol bitchalona ra·bagen aro mikkang nia dongja ine an·chingna Sastroo an·chingna agana. An·chingni janggi tanganirang namoba, namjaoba Isol bitchalona ra·bagen aro mikkang nijawa darangkoba. Kristo Jisu jensalo aramo an·chingko bichal ka·na gita re·bapilenga. Ua a·bachengmitingo nokkol gita, an·tangni skotangko donchakna biap gri gita ua re·baaha. Matchuni chikongo atchiaha, indiba da·alo Jisu Kristoni re·baaniara ua raja gita, bil man·gipa gita, bilakgipa gitasa an·chingna re·baenga. Uni gimin uano Jisu Kristoko jemangan ka·tongo gital dakahachim, indakgipa gital ong·giminrangsa, gitalgipa janggirangkosa, gitalgipa ka·tongrangkosa, gitalgipa gisikrangko, gital dakgiminrangkosa Isolara rimdona sienga. Aro ia jokatanira gital ong·atgimin chel·chakaniko man·gipa an·chingni janggiko piokgiparangkosa uara rimna gita sienga. Uni gimin da·alo an·chingni janggi tanganirangko niatgenchim ong·ode, an·chingara namen namjaha ineming nika. Haida, da·sio an·ching jekon niangahachim Sastro janapgipa saksa gopramo nagande donggipa, ba·ragri kanchagri donggipa, nokni ba·rimarangoni chel·e donggipa ia kori chagipa gita an·ching sildengrangchi patako man·jaengnaba donga. Silitingrangchi kae donaniko an·ching man·jaengnaba donga. Indiba nang·ko a·gilsaknirangchi haida salrikenggen. Haida a·gilsakni sabisirangchi salrikenggen. A·gilsakni gamjinchi nang·ko salrikenggen. Indiba Kristo nang·ko salgichi jensalo re·angahon nang·ni gamjinrangko sing·jawa. Nang·ni lekka bidako sing·jawa, nang·ni bari baganko, nang·ni gari gorako ua maming saloba sing·jawa. Indiba Kristo gnang janggi tangama tangja, ukosa Mes Bi·sani ki·tapo seaniko nigen ine an·chingna Sastro sea. Aro uano Mes Bi·sani ki·tapo donggipa, gital dakako man·gipa, joka man·giminrangni bimingrangsa ua salgio Jerusalem suk nok angni chanchijringjrot uko. Do·garangba mikdanisa sona chek sorokrang ingipa songo jakchi rikgijagipa jani teng·aniko nanggijagipa songnoko ua gital dakgimin janggirangsa dongna gita man·gen. Maming saloba a·gilsako marang gnanggiparang, tol·pinapgiparang, mite dakaniko olakkigiparang, aro namgija dakgipa an·pilgijagipa manderang maming saloba ua songjinmao napataniko man·jawa. Uni gimin da·alo an·chingni gital janggi tanganiko Kristo nangnikenga. Saoba Kristoo dongode ua gital dakgimin ong·a ine agana. Da·alo na·aba Kristoo gital ong·e janggi tangnade an·tangko gital dakna gita nangchongmotgen. Angni bimingko Leobert R. Sangma minga, angade Chokpot Bibragrio atchigipa ong·a. Angni janggi tanganioba maironggipa namgijanirangko anga dakchongmotaha. Namgijagipa paprangko anga ka·aha. Angni kamrangni mangnamgijanirangko agana kratcha·ani ong·a. Mairongpile namgijanirangko dakchongmotaha. Indake ong·genchim ong·oba, Kristo angna da·aloba ka·saha. Angaba saksa ka·donga gri ong·e janggi tangengachim. An·tangni janggi tanganirango mamingon anga chu·sokjahachim, indiba Kristoo angona Kristoko anga okamahon, ua angni janggi tanganiko gital dakaha. Anga ong·sie galchipako man·e, indaken janggi tangengachim, indiba Gitrang number 34 pod 22. Gitrang number 34 pod 22 angni janggi tanganiko dingtangata. Ua kattaon dine sea. Ua an·tangni nokkolrangni janggiko pioka. Aro uo katnapgiparangoni pilakba dos gnang ine chanako man·jawa ine agana. Jehoba an·tangni pilak nokkolrangni janggiko pioka aro uo katnapgiparangoni pilakba dos gnang ine chanako man·jawa ine agana. Uni gimin angni dos gnanganikoba, angni pap budubiaonikoba, angni namgijanirangkoba Kristora watgalaha, Kristora uarangkoba chanjaha. Uni giminsa angni janggi tanganio angni namgijanirangko anga gimatna gita Kristo angko man·aha. Uni giminsa anga re·gen anga Jisuming, je ong·oba, dukoba, sukoba, re·gen anga Jisuming, je ong·oba. Angna donsoakode anga chagrongaigen, jajrengjawa Jisuan dilgen. Re·gen anga Jisuming, je ong·oba, grapoba, dukoba, sukoba, grapan angko srapoba, re·gen anga Jisuming, je ong·oba, ine an·tangde tik ka·aha. Angni namgijagipa paprangko Kristora gital dakna gita man·chongmota. Uni gimin angni ka·sarang, ua darangkon karitango nitoe dakaha ine agana. Nang·koba ua nitoe janggi tangna gita on·aha. Aro ua nang·ko teng·sue a·gilsako chakki gita, andalao dongenggiparangna teng·sue janggi tangna gita Kristora an·tangko, an·tangan teng·sugipa ong·ani gimin, angan a·gilsakni seng·a inani gimin, da·alo nang·ni seng·anikoba nikna gita sika. Ua nang·koba teng·sue janggi tanganiko nikna gita sika. Nang·koba gital nitoe, bibal gita balgaoe, manderang man·na pila gita, indakgipa teng·suanirangko gita Isolara nang·koba nangnika. Da·alo na·ba an·tangko on·kanggenma? Gisikan janggi on·gipa ong·a ine agana. Gisikan Isolkona okamgenchim ong·ode, ua an·chingna janggiko on·gipa ong·a. Uni giminsa an·chingna Isolni kattao agana, nang·ni pilak rakkiarangna bate nang·ni ka·tongtangko rakkibo, maina uanonin janggini ong·katanirang ong·a, ine Toe Skiani odhai 4 pod 25-o agana. Pilak rakkiarangna bate, nang·ni kam cholonrangna bate, nang·ni pilak be·en bimangko taritilongana bate, nok jamrangko an·ching tariana bate, beben an·ching nok jamrangkoba tarina nanga, rongtalatna nanga, itrok satrokna gita nanga, ba·ra kancharangko rongtale gana china gita nanga. Pilakkon an·chingara name tarina nanga. Indiba iarang pilak rakkiarangna bate nang·ni ka·tongtangko rakkibo ine agana. Chokmota nang·ni ka·tongo Isolko na·a donbo. Ia ka·tong be·enni jatchio jekai jatchio donga gita, ia ka·tongo Isol Jihova dongna gita nangnikenga. Na·a nang·ni ka·tongko Isol Jihovana on·genma? Na·a nang·ni ka·tongko Jihovana on·genchim ong·ode, anga uona napanggen aro unbaksa cha·aba cha·pagen, ine an·chingna Parape·ao sea. Uni gimin nang·ni ka·tongo Isol napna gita sikenga. Isol napna gita sikenga. Uni gimin nang·ni janggi tanganiko na·a gital daktaina gita na·a sikgenma? Gital daktaina gita sikgenma? Uni gimin saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·a. Gitchamrang gimaha, nibo pilakan gital ong·aha. Ine nang·ni janggi tanganio na·a gital ong·ataniko na·a man·chongmotgen. Na·a namjagenchim ong·oba ua nang·ko gital ong·atna gita man·chongmotgen. Uni giminsa Gisikni gital dakachi bimang dingtang ong·bo ine an·chingna da·alo aganengon. An·ching gisikko gital dakgenchim ong·ode, ia gisikko doksaltaigenchim ong·ode, an·chingni gisikrang, an·chingni janggirang, an·chingni nokdang, an·chingni songsal, an·chingni A·chik a·song gital ong·ataniko man·chongmotgen. 2 Rajarang odhai 22 aro 23-o janapgipa saksa mingsinggipa Josia raja bilsi 8 ong·on ua raja ong·aha. Jensalo raja ong·aha, ua uni pagitchamrangni kosirangko pe·e aro Aserarangko den·pee, pilak namgijanirangko mitchianirangko galate gisik ka·tong bil gimikchi Jihovaona an·pilaha. Aro ua an·tangni ba·rarangko chitaha, an·tangni ka·tongko chitaha aro Jihovani mikkango grapaha. Jensalo uni grapaniko ka·tong gisik bil gimikchi, jensalo uni an·pil chongmotaniko nikahaon, Isolni kattao indine sea. Jensalo an·tangko Jihovani mikkango onataha, ua ba·ratangko chitaha. Anga nang·ko knaaha ine Jihova agana. Uni gimin nibo anga nang·ko nang·ni pagitchamrangona chimonggen aro na·a nang·ni gopramona tomtome chimongako man·gen ine agana. Jensalo siangaona kingking ua ia Josiako gopramona kingking uko chimongaha. Aro jensalo Jihovani noko Hilkiani kamal nikgimin ki·tapo segimin niamni kattarangko manina man·a gita me·mang muni pigiparang aro montol dakgiparang, terapim aro mite dakanirang aro Judani Jerusalemni a·songo nikgipa pilak mitchignirangko Josia galataha aro Moseni pilak niam gita uni gisik ka·tong gimikchi aro janggi gimikchi aro uni bil gimikchi Jihovaona an·pilahaon uni janggi tanganiko ua name dakaha, name dakaha. Aro uko ra·doaha. Aro an·chingna agana, na·a Angni depante Solomon, nang·ni pagipani Isolko uibo, aro sronggipa ka·tongchi, aro kusi ong·gipa gisikchi uko manibo, maina Jehoba pilak ka·tongrangko sandia, aro gisikni pilak chanchisipanirangko nikaniko ma·sia, na·a uko am·ode, ua nang·na an·tangko nikna on·gen. Indiba na·a uko watgalode, ua nang·ko jringjrotna galatgen, ine agana. Uni gimin an·ching gisik ka·tong bilgimikchi, sronggipa, kusi ong·gipa ka·tongchi Isolona an·pilgenchim ong·ode, Isolara an·chingko knachakchongmota. Jensalo bilakgipa Samson, ua namgijagipa dari me·chikko an·tangna jikkime, uni mikron ronggniko gimatna nangaha. Indake ua Isolo bi·tae, ua pakma krong dotgni pangchakaniko jensalo rim·pakkrange uko ua Isolo bi·e ua jilkrangataha, unon ua nok be·ahon, uni tangmitingo so·otgipa manderangna bate sak 3000-ko rang·sano ua siatna gita man·aha. Uni gimin an·chingni bil, gisik, ka·tong aro janggi gimikko jensalo an·chingara on·kangahon, Isolna on·ahon, an·chingara gitalgipa janggi tanganiona an·chingko ua gital daktaina gita man·a. Nang·ni gisikko chanchiako ka·tongo done aro ka·tongo donggipako na·a jakchi kam ka·aton uarang gitalgipa bimangona sokbana gita man·a. Uni gimin an·chingni ka·tongko gital dakaniko Isolara nangnika. An·chingni bilrangko gital daktaina gita ua da·alo senge dongenga. Anga agana Jehovani ku·rangko maniao Jehova gita, Jehovana homrangko aro bolirangko on·anirango katchama, nibo boli on·ana bate manian dal·bata, aro mes biparangni mitimna bate knachakanian nambata. Maina bamgija dakara simaniani pap gita aro skatang gita dakara mite dakako olakkiani aro terapimko jakkala gitan ong·a, ine agana. An·chingni namgija dakanirangara, skatang dakanirangara, mite olakkiani gitan an·chingara ong·aiana. Uni gimin an·chingni ka·tongni binekgimin gisikrangko, O Jehova, na·a chonnikjawa, ine agana. Uni gimin an·chingni ka·tongrangko gital dake on·anirangko, gital dake re·chakataianiko Isol Jehova nangnikenga. An·chingni janggiko gital dakatna, an·chingara re·mikkangna, an·tangni ka·tongko, gisikko, bilko aro janggiko Isol Jehovana pakwatna. Uni gimin hai, an·chingni jakkalgipa ategitchirangko doksala gita, ba·ra kancha moilarigipako su·gale uko bokata gita, an·ching doksaltaina, su·galtaina, Kristo bilsi 2000-na skang Golgota a·brio ua an·chiko nang·na rugalaha. Uachi nang·ko gital dakna gita da·aloba ua taria. Uni gimin hai gital ong·taina gita Kristona an·chingara re·bana. Unon Kristo an·chingko gital ong·ataina man·gen. Nang·ni ka·tongko Kristo an·chingko gital daktaina gita man·gen. Uno nang·ni ka·tong jensalo gital ong·ahon, nang·ni gisik gital ong·ahon, nang·ni bil gital ong·ahon, nang·ni janggi gital ong·ahon, nang·ni dongramba gital ong·ataniko man·gen. Uan salgi ong·a. Kristo sakantinan ka·saa, aro an·ching Kristo pilakkon gital daktaina gita am·a. Hai, an·ching Kristo an·tangtangko gital daktaina, an·ching nipiltaie ia 2022 intal an·chingara hai nambate janggi tangangna, silroaniko ra·bana, nokdangni manderangna ka·sana, an·chingni songsalko indake mondoliko silroatangna, Nokgipa Isol nang·ni janggi tanganiko ritimdoatchina, silatchina, bijimatchina, balgawatchina, nitoatangchina, aro nang·ni janggi tangani similgipa chachat gita a·gilsakna simil dingding Kristoni gun gnanggipa bibalrang nang·oni similangchina. Isol sakantina ka·sara aro Jisu nang·na angna sechakaha. Pilakkon mitela.